Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh, ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh longc baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaic ngaengc jiex. Da'nqorngv hnoi mienh muoz-doic, yie Leiz Zanv tov zorqv yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh orqc. Gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Zong-Guoqv, Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Baac-Guoqv, fai Jaav-Zei Guoqv, La'zaac Guoqv, se a'hneiv nyei zipv mbuo ih naaiv oc. Naaiv diuh nzung mbuo haiz daaih naaiv orqc, gorngv se hnangv koiv maaih domh mbiungc nziaaux buonc daaih nor. Meiv-Guoqv mienh muoz-doic baaux. Orqc, naaiv deix caamx mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux wuov domh nziaaux buonc wuom bieqc wuov sai-gorx mbuo nyei nzangv. Naaiv orqc, dongh wuov Ziouv Yesu bieqc nzangv liuz, Ziouv Yesu nyei sai-gorx caux jienv Ziouv Yesu mingh, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nor orqc, Ziouv Yesu maaih 12 dauh sai-gorx. Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo zunh Ziouv kuv fienx. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu mingh haaix, ninh mbuo caux jienv Ziouv Yesu mingh. Nor maaih hnoi nor ninh mbuo zaeng jienv nzangv mingh, mingh gau za'naaic liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc daaih gomh nqomz nyei bieqc wuov nzangv. Liuz nor orqc, naaiv Ziouv Yesu hnangv haaix nor, maiv maaih dauh bueix njormh, kungx maaih Ziouv Yesu bueix njormh hnangv. Se gorngv mbuo yiem wuov nzangv, domh nziaaux hnangv naaic buonc daaih nzangv mbienv mingh mbienv daaih, hnamv daaih maiv maaih haaix dauh njormh. Naaiv orqc, yie ganh yaac bueix njormh aqv, gamh nziex haih fih hnangv nyei. Naaiv yaac Ziouv nyei sai-gorx maiv maaih dauh njormh cuotv liuz Ziouv Yesu njormh hnangv. Ninh nyei sai-gorx mangc Ziouv Yesu njormh ndongc naaic kuv, ndongc naaic gamh nziex haaix nyungc. Naaiv orqc, nor sai-gorx ziouc mingh heuc gorngv, Ziouv aah, Ziouv, gaanv njoux maengc loh, ndortv wuom daic aqv loh. Naaiv orqc, Ziouv Yesu ziouc dau ninh mbuo gorngv se, Meih mbuo naaic weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Naaiv orqc, Ziouv Yesu ziouc jiez sin daaih hatc wuov nziaaux caux wuov wuom-laangc. Domh nziaaux buonc ziouc dingh mi'aqv, wuom-laangc yaac haapv, nor nyungc-nyungc sekv nzieqc nyei. Naaiv orqc, sai-gorx mbuo ziouc haiz mbuo horngh haic, ninh mbuo ziouc gorngv se, Aeqv, naaiv haaix dauh orqc? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Naaiv orqc, dongh sai-gorx mbuo zuqc buangh maaih domh nziaaux buonc daaih. Nor mienh muoz-doic, za'gengh maaih deix ziex nzunc nyei mbuo mv zuqc bieqc nzangv, mbuo yiem wuov laangz, yiem wuov jiex mbong, mv baac hnangv haaix nor maaih domh nziaaux buonc mbuo nyei biauv-ngorh mingh, mbuo buangh jiex hnangv naaiv nyei fai? Yie ganh yaac buangh jiex. dongh zinh ndaangc faix wuov aa maa mbuo biauv wuov, maaih domh nziaaux buonc, biauv-ngorh mingh hietc buonc mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh corc maaih yietc buonc dongh wuov haih bingx mbiungc duqv, se laengz zingh Ziouv haic. Naaiv orqc, maaih deix mbuo mv zeiz gorngv mbuo buang domh nziaaux, buang zuqc domh wuom-laangc daaih torngx mbuo nyei biauv mingh nor orqc, mv baac se gorngv taux mbuo buangh nyei sic. Maaih ziex nyungc sic beiv hnangv mbuo zuqc buangh naaiv domh nziaaux, dongh fin-saeng gorngv orqc. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor goux jienv mbuo nor orqc. Mv maaih haaix dauh haih dingh nziaaux duqv. Se gorngv nziaaux oix daaih, daaih mbuo nyei biauv mv bung aqv, mv maaih haaix dauh haih dingh ninh duqv, zeiz cuotv liuz Ziouv Yesu. Nor orqc, maaih ziex nyungc naanc zingh nyei orqc, mbuo buatc buangh jienv daaih mbuo mv haih dingh. Hnangv orqc, mbuo nyei biauv nyuoz mienh butv baengc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm baengc se ndie-sai zorc mv duqv, mbuo mv haih dingh, baengc hoic jienv daaih. Nor jiex daaih wuov fin-saeng duqv gorngv taux gorngv Ziouv Yesu se zorc baengc orqc, nyungc-nyungc baengc Ziouv Yesu haih zorc duqv nzengc. Nor maaih deix nor hnangv haaix nor, lungh mv duqv mbiungc, mbuo zuangx ga'naaiv zuangx, zuangx maeqc maiv cuotv, zuangx mbiauh maiv cuotv orqc, mbuo oix bun lungh duih mbiungc yaac mv duih, liuz mv maaih hnaangx nyanc. Nor mbuo yaac haiz fin-saeng gorngv aqv, Ziouv Yesu ziux goux mbuo, mbuo maaih lamh hnamv dongh wuov ngorc hnaangx nyei ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux jienv bun maiv zuqc daic. Naaiv orqc, Ziouv laengz nyei waac Ziouv zoux nzengc. Mv baac weic haaix diuc ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev orqc, maaih mienh ngorc hnaangx daic. Maaih ziex norm biauv orqc, zuqc nziaaux buonc mbaang nzengc. Ziex nyungc nyei daaih hoic Ziouv yiem haaix? Dongh se gorx mbuo yiem wuov nzangv, nzangv se beiv hnangv naaiv baamh gen orqc, mbuo yiem wuov domh koiv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, domh koiv naaic yie ganh mangc orqc, mangc jomc zingh, gengh nyei hlo gau. Nor se gorngv nziaaux buonc wuom-laangc naaic daaih nqomh nqomh nyei wuom-laangc faaux hlang gau, mangc daaih gengh gamh nziex haic nyei. Se gorngv nzangv faix yiem naaic daaih mbienv ziangx aqv. Orqc, mbuo nyei maengc daaih hnangv mbuo yiem wuov nzangv faix nyei wuov, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei ciouv haic. Orqc, maaih deix mbuo yiem jienv nzangv hnangv haaix nor, lungh duih mbiungc, lomh nzaih duih mbiungc daaih hoic zuqc mbuo, maaih nyutc doqc daaih hoic zuqc mbuo, maaih domh mbiauz oix daaih nyanc mbuo, maaih ziex nyungc nyei gengh nyei gamh nziex haic. Mv baac laengz zingh Ziouv, dongh hnangv Ziouv nyei sai-gorx ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc Ziouv, Ziouv tengx nor orqc, mbuo haiz fin-saeng gorngv wuov, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, mbuo maaih Ziouv, dongh wuov mbuo haih heuc duqv. Mv baac nor orqc, Ziouv Tin-Hungh tengx haaix nyungc mienh? Ziouv Tin-Hungh tengx kuv mienh, tengx dongh wuov taaih Tin-Hungh wuov, tengx dongh wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov, tengx dongh wuov hnamv mienh nyei mienh wuov. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh tengx, mbuo zuqc benx dauh dongh wuov muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Se orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nor, ih hnoi orqc, yie mv hiuv gorngv mienh muoz mbuo nyei domh nziaaux se benx haaix nyungc. Se hnamv dauh dauh maaih nyei, maaih deix maaih nziaaux buonc wuom-laangc gauh hlo deix, maaih deix yaac gauh faix deix, maaih deix orqc wuom-laangc zanc-zanc buonc jienv mbuo haiz kouv haic diev maiv duqv aqv. Nor orqc, naaiv nor, jiex ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx se orqc, mbuo hnangv haaix nor haih daaih kaux Ziouv duqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Da'faam norm hoc-dauh gorngv Tin-Hungh se mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Tin-Hungh se mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux ndaauh kaux nyei dorngx bun maiv lamh kaux dorngx nyei mienh. Yiem Singx Nzung Sou da'9 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zeix zuqc hoic nyei mienh kaux. Zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc maaih lamh kaux dorngx. Ninh gorngv, O Ziouv aac, nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou yaac biux mengh bun mbuo hiuv taux i nyungc jauv. Da'yietv nyungc, mbuox mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Eix leiz se Tin-Hungh haaix zanc yaac beu jienv mbuo, haaix zanc yaac oix tengx mbuo, se gorngv mbuo lorz ninh, se gorngv mbuo kaux ninh. Liuz da'nyeic nyungc dongh haaix nyungc? Ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh maiv guangc dongh wuov lorz ninh wuov deix mienh. Se gorngv haaix dauh maaih sic, maaih baengc, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, ndaauh kaux Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx wuov dauh. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, maaih lamh hnamv nyei jauv. Da'nyeic naaiv dauh gorngv taux Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Yiem Singx Nzung Sou 37 zaang 39 yiemc taux 40 yiemc gorngv, Kuv mienh duqv njoux se yiem Ziouv daaih. Zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh zoux ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo. Ninh tengx ninh mbuo biaux ndutv mienh waaic mienh yaac njoux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo ndaauh kaux ninh. Ni, dongh haaix nyungc mienh haih duqv hingh jiex sic? Dongh haaix nyungc mienh haih duqv hingh jiex ninh mbuo nyei sic? Dongh hiuv duqv ndaauh kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh bangc Tin-Hungh nyei mienh. Bangc Tin-Hungh nyei mienh, yiem naaiv oc, ninh maaih yietc joux waac jiez gorn waac ninh gorngv dongh hnyouv, ninh gorngv kuv mienh, jangx jienv oc. Kuv mienh eix leiz se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh. Da'yietv longc jienv jiex mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo maaih kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh oix njoux mbuo, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Ging-Sou zanc-zanc nzamc gorngv taux kuv mienh, kaux Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh, aeqv, Tin-Hungh oix tengx. Da'faam ninh gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv se mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Singx Nzung Sou 46 zaang da'7 yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem, Yaagorpc nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Weic haaix diuc gorngv taux Yaagorpc nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux dorngx? Tin-Hungh se dongh wuov ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh mv zeiz daic nyei Tin-Hungh, mv zeiz mienh daic mingh mv maaih qiex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zoux dongh wuov ziangh jienv nyei mienh. Hnangv naaic ninh cingx daaih zanc-zanc nuqv mbuox mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh benx Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, benx Yaagorpc nyei Tin-Hungh, benx I^sakc nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo benx sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ninh mbuo nyei sienx fim ziangh jienv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo maaih naaiv nyungc ziangh jienv nyei sienx fim yiem ninh, mv zeiz daic nyei sienx. Dongh wuov daic nyei sienx fim nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei daux gaux aqv. Mbuo jangx duqv Hipv^lu Sou 11 zaang gorngv nyei, Ninh gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh naaic, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh. Se gorngv mienh mv maaih sienx fim naaic, mv haih zoux bun Tin-Hungh hnangv nor nor a'hneiv ninh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang, mbuo oix duqv Tin-Hungh a'hneiv, mbuo oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx fim naaic maaih hnyouv eix leiz, eix leiz se bungx hnyouv kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh sienx gorngv, mv dauh mangc duqv yie jiex. Mbuo mv maaih sienx fim naaic, beiv hnangv mbuo mangc faix Tin-Hungh gorngv naaic ninh mv haih zoux haaix nyungc. Yiem Yaakopv Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo tov haaix nyungc, mbuo oix zuqc sienx dingc, mv duqv zoux hnyouv mbungh mbienv. Zoux hnyouv mbungh mbienv naaic, mbuo mv zuqc hnamv gorngv Tin-Hungh oix bun haaix nyungc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Yiem Ye^le^mi 16 zaang 19 yiemc gorngv, Ziouv aac, meih se yie nyei qaqv caux yie wuonv nyei dorngx. Yiem zuqc kouv nyei hnoi benx yie ndau kaux nyei dorngx. Naaiv deix mienh, loz-hnoi nyei mienh, ninh mbuo duqv seix jiex mueiz buatc gorngv, dongh mbuo buangh sic buangh kouv naanc maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, mbuo jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz mbuo buatc taux ninh mbuo nyei zingh ginx waac fiev jienv yiem naaiv bun mbuo buatc gorngv, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Lengc jeiv nyei yiem norm dorngx, naaiv dauh mienh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei ndau kaux dorngx, Ziouv zoux yie nyei qaqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, dongh mbuo maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, maiv gunv gorngv setv mueiz waac mv baac oix bun mbuo buatc Ging-Sou. Yiem Singx Nzung Sou da'9 zaang da'9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zeix zuqc hoic nyei mienh kaux, zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc maaih lamh kaux dorngx. O Ziouv aac, nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Haaix dauh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv guangc meih. Hnangv naaic mbuo haaix zanc mbuo maaih sic fai maaih nzauh nyei ziangh hoc, yiem mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx, mbuo haiz oix maaih dorngx haih kaux duqv wuonv nyei jauv. Mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh se dongh mbuo haih kaux duqv wuonv nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv buangh sic nyei mienh, naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv maaih hnyouv eix leiz bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo buangh sic, mbuo hnangv mienh maaih joux waac gorngv ndortv njiec wuom-mbuov ndiev, kouv taux ndoqv nor, mbuo haih mangc duqv buatc gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo. Singx Nzung Sou 23 zaang da'4 yiemc gorngv, Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau orn yie nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se biux mengh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei lingc hnangv haaix nor beu goux mbuo. Mbuo hiuv duqv ndaangh-ngau nyei, hiuv duqv biaav-mbiaac nyei. Biaav-mbiaac naaic loz-hnoi goux ba'gi yungh nyei mienh nyei biaav-mbiaac naaic ndaangh-ngau. Ninh mbuo longc goux ninh mbuo nyei yungh. Se gorngv yungh muangx waac nyei nor, gan jienv ninh mbuo mingh. Liuz maaih sic nor, ninh mbuo doix zuqc hieh juv fai haaix nyungc daaih caangv nor, ninh mbuo longc diuh ndaangh-ngau fai biaav-mbiaac borqv, tengx yungh borngz. Mv baac se gorngv yungh mv muangx waac nyei ziangh hoc mingh dorngc jauv nor, ngau nzuonx. Liuz naaiv norm dorngx nyei eix leiz beiv taux Tin-Hungh nyei beu goux, Tin-Hungh nyei lingc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, Tin-Hungh nyei lingc beu goux mbuo. Mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac ceux, zoux mv benx aqv. Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo. Liuz yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor beu goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'1 da'2 yiemc gorngv, Haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx se zanc yiem nernh jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, Meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx caux weih wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh. Tin-Hungh nyei beu goux mbuo hnangv wuov domh ndiangx nyei laangh, mba'hnoi nyutc doqc cuotv daaih liuz, pui mbuo diev duqv mbuo mingh souv jienv domh ndiangx gorn ndiangx-laangh wuov, liuz aeqv, mbuo ziouc mv yuoqv aqv, maaih hnyouv eix leiz. Ninh gorngv mbuo zanc yiem Tin-Hungh nyei dongh linh maaih hnyouv eix leiz. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haiz ndaangc dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haiz ndaangc dongh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh Orqc, naaiv mienh muoz-doic, fin-saeng naaic gaax mbuo gorngv zanc yiem Ziouv nyei dongh linh naaic maaih haaix nyungc a'leiz nor. Da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv baac jienv naaiv mingh oc. Nor maiv hiuv gorngv mienh muoz-doic meih mbuo haiz ih jaax hnoi maaih haaix nyungc sic dongh wuov haiz kouv haic maaih nyei fai? Ziouv Yesu nyei Ging-Sou mbuox jienv mbuo mengh nyei yiem Matv^taai Sou 11 zaang nyei 18 orqc gorngv se, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Naaiv se Ziouv Yesu laengz nyei waac. Naaiv orqc, naaiv yiemc Ging-Sou maiv mbuox mbuo gorngv haaix dauh haiz kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, maiv dungx nzauh oc, yie oix daaih lorz meih, se maiv zeiz orqc. Ging-Sou mbuox gorngv se, gorngv mbuo haiz nyiex jienv ga'naaiv hniev, haiz maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei jui, orqc, mbuo haiz kouv haic aqv, mingh maiv duqv aqv, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, Gunv daaih yie naaiv. Gunv daaih naaiv joux waac orqc, se nyei a'leiz heuc mbuo bungx laangc nyei gunv daaih. Haaix zanc yaac zeiz orqc, haaix zanc yaac duqv gunv daaih oc. Maiv zeiz gorngv zuqc dunx ziangx gorngv orqc, hnangv hnoi dunx ziangx ziangh hoc fai, maiv zeiz orqc. Mv baac Ziouv Yesu cingv jienv mbuo, heuc mbuo gunv daaih. Nor mienh muoz-doic, yie maiv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc kouv yiem mbuo nyei jui, mbuo nyiex jienv kouv haic hniev haic maaih nyei fai? Maaih deix mbuo hnamv taux ziex nyungc naanc zingh, orqc, hnamv taux ganh dauh zoux hoic mbuo, ganh dauh gorngv doqc mbuo, mv baac maaih ziex nzunc naaic laaix mbuo ganh. Nor orqc, mbuo nyei jui nyiex jienv hniev weic mbuo nyiex mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo gengh nyei haiz kouv haic weic mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor hnangv naaiv oc, Ziouv Tin-Hungh ih hnoi cingv mbuo heuc mbuo gunv daaih lorz Ziouv. Ziouv oix tengx mbuo. Ziouv oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Naaiv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz nzauh kouv, gunv daaih lorz Ziouv. Ziouv oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Naaiv oc, nor mienh muoz-doic, maaih deix mienh muoz-doic sorc sipv jienv mienv, haiz sipv gauh kouv haic, nyiex jienv kouv haic. Ih hnoi Ziouv Yesu heuc meih oc gorngv, gunv daaih oc, yie oix bun meih hitv kuonx. Zeiz nyei oc, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei domh mienh, nyei maa nyei die mbuo, ninh mbuo haiz sipv gauh mienv kouv haic, hnangv nyiex jienv oc, la'bieiv hniev haic, kouv gau aqv. Hniev daaih naeqc jienv ninh mbuo nyei ba'dauh, gengh kouv haic aqv. Yangh jienv mingh maiv duqv aqv. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv. Weic naaiv oc, laengz zingh Ziouv, ih zanc ninh mbuo duqv hitv kuonx yiem Ziouv Tin-Hungh. Se maiv zuqc zuqc mienv hoic oc, yie duqv hitv kuonx yiem Ziouv Tin-Hungh, yie maaih Ziouv nyei baengh orn. Oc, mienh muoz-doic, fih hnangv nyei yie oix tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei baengh orn bun meih caux jienv oc. Hnangv naaiv nor meih oix zuqc gunv daaih lorz Ziouv oc. Ziouv oix tengx meih jaiv nqoi meih nyei nyungc-nyungc dongh wuov hniev nyei meih nyiex wuov, bun meih duqv hitv kuonx oc. Nor laengz zingh mienh muoz-doic camv haic, ih hnoi mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc.